qualité. Liberté. Nuage. Façonner. Huissier, coquin, Liberté. Maturité. Virus. Entendre. Soleil. Voyage. Médiatisation. Entonner. garantie, Morale. Devoir. Foi. Féminité. Solidarité. Orage. concentré, Honneur. galéjade, Enveloppé. ébahir, Art. Câlin. Saveur. Renouveau. Espoir. Finalement. Radiophonique. Projeté. Mensonge. Intense. Gloire. Délicatesse. Éternité. Solidarité. Quand je vais en voyage, je prends dans ma valise un seul mot. Le mot retour. Quand je te vois partir, je te glisse secrètement dans la poche de ton manteau un seul mot. Le mot retour. Quand quelqu'un dans la rue me demande son chemin, j'ouvre ma paume et je lui offre un seul mot. Le mot retour. Quand la vie se moque de moi, je retire de son bouquet de piques un seul mot, le mot retour. quand nous rentrons tous les deux après un long voyage, je laisse courir follement devant moi un seul mot, le mot retour. Pourquoi n'es-tu pas capable de vivre sans moi? Me demande souvent le mot retour. Je ne sais pas, je lui réponds. Tout simplement, je ne peux pas vivre sans retour. Quand tu rentres et que tu me dis « Je suis de retour », je ne t'embrasse pas tout de suite. J'embrasse d'abord le mot « retour ». Quand on me demande « Tu retournes de temps en temps chez tes parents ?» Je réponds « Oui ». C'est le seul endroit où pousse le mot « retour ». Il m'arrive parfois d'être seul dans un café. Un jour de pluie, je suis à mon 3e café allongé. Le regard aspiré dans le vide. Le garçon un peu inquiet s'approche de ma table. Vous allez bien, monsieur? Je me permets de vous demander ça parce que vous êtes le dernier client et je dois fermer. Oui, oui. J'attends le mot retour. C'est tout. Quand je mourrai, je donnerai mon âme en Quand je échange mourrai, d'un seul mot. Je donnerai mon âme en échange d'un seul mot, Quand je le mot mourrai, retour. je donnerai mon âme en échange d'un seul mot. Quand je Le mourrai, mot Ouais, je donnerai mon retour. âme en Donnerai mon échange âme. d'un seul mot. en échange Le d'un mot seul mot. retour. Le mot retour. Le beau, chercher le beau, c'est être positif. Trouver le beau dans les choses quotidiennes de la vie, c'est toujours chercher l'authenticité, la vérité, le meilleur, la paix, la sérénité. C'est faire de son mieux, c'est s'enthousiasmer, c'est chercher ses passions, sa vérité, son potentiel, c'est le révéler,
le sublimer, c'est trouver le chemin pour se rencontrer et rencontrer les autres. En fait, le beau, c'est juste être soi. Le beau, c'est ça, être le beau, c'est être positif. Trouver le beau, c'est être en harmonie avec soi. Trouver le beau dans les choses quotidiennes de la vie, c'est... Ce matin, devant ma fenêtre, le meilleur, t'en as assez! la paix, la sérénité, Ça c'est faire de son suffit! mieux, On en a assez! Nous s'enthousiasmer, sommes traités comme des c'est parias. chercher ses passions, sa vérité, son On ne potentiel, nous invite jamais. Nous sommes traités c'est le comme révéler, de la bonne c'est société. le sublimer, c'est trouver On ne le nous chemin invite pour se jamais rencontrer et dans rencontrer les les autres. salons de la bonne société. En fait, le beau, c'est juste être soi. Jamais. Aucun de nous n'a reçu. On doit parfois traverser la rue tête baissée. Comme des pestiférés. C'est ça, être beau. Et trouver le beau, c'est être en harmonie avec soi et avec le monde. Loin de là. Merde. Non. Le beau, Salope. le beau, Bite. Pute. Con. Pétasse. Bordel. Enculé. Pédé. Ordure. Que j'essaie de négocier avec les mots révoltés. Agglutiné devant ma fenêtre. Un autre groupe apparaît. Sperme. Salive. Caca. Pipi. Excrément. Pu. Vomissure. Bave. Pourriture. Devant ma fenêtre. Une petite foule de Pustule. mots mécontents. Bubon. On en a assez! Ça suffit! Et nous aussi, nous en avons marre! Nous sommes traités comme des parias. Nous voulons être adoptés dans les déclarations d'amour, dans les salons de la bonne société. Nous voulons figurer dans les vœux d'anniversaire. Être invités à la réception du 14 juillet par le président de la République. Nous savons, nous aussi, nous tenir comme il faut à table. Faire la révérence. Porter le smoking et le nœud papillon. Tenir une conversation. Échanger des cartes de visite. Nous sommes totalement chassés du langage diplomatique, malgré notre fréquence dans la bouche des diplomates lorsqu'ils bavardent en privé. Pourquoi nous reléguer toujours dans les coulisses, dans les arrière-cours, dans les conversations informelles? Là, je commence à me fâcher, je leur assène. Allez vous faire foutre, espèce de mot de merde! Abcès de la pensée. Déjection du langage. Rebut que vous êtes. Retournez dans votre bordel pourri et laissez-moi tranquille. Les mots révoltés me sautent au cou, ils m'embrassent. Les mots révoltés me sautent au cou, ils m'embrassent. T'as été vachement bien. T'as été vachement bien. Tu es des nôtres. Tu es des nôtres. Je suis qu'une boulette, me demande pas si j'aime la vie. Moi j'aime la rime et j'emmerde Marine juste parce que ça fait zizi. Y'a comme un goût de bad boy, comme un goût d'agapone, comme un goût de hardcore dans les écoles.
Silence. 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 Silence Silence. Silence Silence. Silence Alors cette année, j'ai commencé quelque chose que j'ai pas décidé et c'est pas le théâtre, c'est la philo. Et dans la philo, on me prend la tête pendant des heures et des heures pour savoir si les choses sont morales ou non. J'en peux plus. Et là, je viens de me poser la question. Et on va tous se poser la question. Est-ce que chercher son identité, c'est moral ? Creuser, est-ce moral ? Vivre heureux et dans le bonheur, est-ce moral ? Ne pas parler, être dans le silence, est-ce que c'est moral ? Se révolter, est-ce que c'est moral ? Mais j'en sais rien, moi. Demandez à quelqu'un d'autre. Vous m'écrasez tout le temps avec vos questions, la con. Moi, je veux vivre, sans retour. Je veux lâcher prise. Je veux prendre mes racines et mes ailes et m'envoler, rêver. Je veux peut-être fortiférer, déraciner des choses en moi que je ne connaissais pas et atteindre ma destination au soleil. Chut, silence. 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 Silence ! Vous êtes qui, vous ? Je suis le mot silence. Pardon ? Je dis que je suis le mot silence. Je n'entends rien. Parlez un peu plus fort. Je dis que je suis le mot silence. Je dis que je suis le mot silence. Je dis que je suis le mot silence. Toujours rien. Vous n'avez pas de bouche. Vous ne pouvez pas parler un peu plus fort. Vous ne pouvez quand même pas demander au mot silence de s'époumoner et de hurler son nom. Vous habitez où, vous ? Dans l'oreille des autres mots. Donc, vous êtes une métaphore ? Non. Je suis un révélateur. C'est grâce à moi que les mots sont audibles. Je participe à la communication. J'occupe un espace considérable. L'espace qui s'étale entre les mots et dans les interstices de la pensée. Pourtant, je suis d'une nature modeste. J'assume mon émiettement dans le langage articulé. On ne m'a jamais reconnu comme étant d'une impérieuse utilité publique. Il y a des mots qui reçoivent une fois par jour la Légion d'honneur. Surtout lorsqu'ils ont la chance de loger à la longue dans la bouche des responsables politiques. Regardez le mot action. Difficile de trouver un mot plus paresseux que lui. Il ne sort en effet jamais
de la bouche de nos dirigeants. Il y ronfle toute la journée. Il se moque éperdument de sa propre signification. Mais pourtant, il rafle toutes les médailles. Ha ha, ha ha. Vous voilà jaloux. C'est normal pour le mot science. C'est que, grâce à mon statut d'observateur, je remarque beaucoup d'anomalies, comme je ne participe jamais à aucune conversation, à aucune bagarre, à aucune confrontation d'idées. J'observe la manière dont les mots se bousculent, s'entrechoquent, se crispent, se contredisent. J'observe aussi la façon dont les mots voyagent d'une bouche à l'autre, d'un cerveau à l'autre. Ou bien, comment ils décampent parfois d'une bouche sans cerveau pour entrer dans un cerveau sans bouche. Bon, vous me fatiguez, cher monsieur. Science. Je ne m'attendais pas à vous découvrir si volubile, avec autant de choses à dire. Quelle insolence dans le silence! En effet, les mots devraient me montrer un peu plus de reconnaissance. Imaginez une seule seconde que je n'existe pas. Sans moi, il n'y aurait pas de pause entre les mots, pas de cadence, de rythme, de respiration. Le langage serait un brouhaha et un ahabrou. Il y a des gens qui disent ça ira. Et moi? Je suis qui, moi? Je suis née où, moi? Où sont mes racines? Je veux voir mes racines. Maintenant! Des choses à dire, il y en a mille. Je sais pas quoi dire, alors je file. Un mauvais coton. Un mauvais coton. Maman, papa, montrez-moi mes racines. Mais tout de suite! Je veux voir à quoi elles ressemblent, mes racines. N'importe quoi. Et il y en a qui font l'impossible. Mes ailes? Elles sont où mes ailes? Je veux voir mes ailes tout de suite. Ne me dites pas que j'ai seulement des racines. Comment ça? On m'a donné des racines sans me donner des ailes. Est-ce possible de n'avoir que des racines sans avoir d'ailes du tout? Oh, ça veut dire que les ailes, c'est à moi de me les fabriquer. Un mauvais coton. Un mauvais coton. Il y en a qui sont des moins que rien. Mes ailes à moi ne sont pas cachées dans mes racines. C'est possible, ça? D'avoir des racines qui n'engendrent pas automatiquement des ailes? Et pourquoi les racines n'engendrent-elles pas automatiquement des ailes? C'est que les racines sont parfois fatiguées, épuisées, aveugles, méchantes, égoïstes, impuissantes, balbutiantes. Je ne comprends pas du tout, mais alors pas du tout, pourquoi il faut tant bosser pour avoir des ailes, tandis que les racines sont gratuites.
Je ne comprends pas pourquoi mes racines sont si lourdes et mes ailes si légères. Et je ne comprends pas pourquoi les ailes, pour pousser, doivent parfois se détacher des racines, les ignorer totalement, les oublier presque. Qu'on soit dans le bas ou bien qu'on file un mauvais coton, un mauvais coton. Quelque chose ne va pas, papa. Tu m'as dit, tes racines sont là, creuse. Et je creuse, et je creuse, et je ne trouve rien. Je creuse depuis 1 an, je creuse depuis 2 ans, je creuse depuis 20 ans, et je ne trouve rien. Je ne trouve rien de spécial. Je veux dire, je ne trouve que de la terre. Voilà, de la terre, beaucoup de terre, des couches de terre de différentes couleurs. Mon mauvais coton, mon mauvais coton. Toute ma vie, j'ai creusé pour trouver mes racines et je n'ai rien trouvé de notable, d'original, de fantastique, de surprenant, que de la terre. Ne me dites pas que ma vie a filé pendant que je cherchais mes racines. Oui, c'est vrai. Je n'ai pas eu le temps de vivre. Je n'ai pas eu le temps de parler avec les autres. Je n'ai pas eu le temps de me promener, d'observer la nature, de connaître les gens, d'aimer et de rêver. Toute ma vie, j'ai cherché mes racines et personne ne m'a dit que mes racines étaient enfouies dans du sable mouvant. Tiens, j'ai découvert un bout de mes racines. C'est un tout petit bout, mais ça me suffit. Je vais le placer dans un pot transparent et tous les jours, je vais le regarder, 1 fois le matin et 1 fois le soir. C'est bien de savoir qui on est, d'où l'on vient, d'avoir un bout de ses racines dans un pot sur une étagère, de se regarder dans ses racines comme dans un miroir. Mon mauvais coton, mon mauvais coton. Dès que j'ai un chagrin, je m'enferme dans ma chambre et je contemple le bout de mes racines qui poussent très lentement dans le pot. Il pousse d'1 millimètre par an. Dès que j'ai un doute, dès que je suis dans une situation difficile, dès que je suis agressée par quelqu'un, mais aussi chaque fois que je suis content de ma vie, je regarde le pot qui contient ce petit bout de mes racines. Parfois, je prie devant lui. Il est devenu mon Dieu. Ce petit bout de mes racines, c'est ma religion. Tout ce que je fais est relié à lui. Racines à vendre, racines à vendre, racines pour tout le monde. Venez au marché des racines. Nous avons des racines pour les angoisser, pour les oublier de l'histoire, pour les déraciner, pour les fous et pour les maniaques, pour les humilier et pour les expatrier. Racines, racines à vendre, ce n'est pas cher. Racines sur mesure, racines adaptées à tous les besoins. Racines interchangeables,
Racines jetables. Approchez, messieurs, dames. Nous sommes des producteurs de racines humaines. Toutes nos appellations sont contrôlées, vérifiées et homologuées. N'hésitez pas à demander conseil à nos agents et nos spécialistes en racines vous attendent. Pourquoi me regardez-vous comme ça? Oui, je me balade partout avec mes racines. Voilà, c'est comme ça que je suis fait. Je veux que mes racines soient visibles. Donc, chaque fois que je sors de chez moi, je les emporte. Mais non, mes ailes, je les laisse à la maison. Ça ne m'intéresse pas tellement de me balader avec mes ailes. Poussez-vous un peu, monsieur. Je voudrais passer. Ça passe 3 couverts, on aura 3 menus Bria Savarin. Faites marcher 3 amuse-bouches. 3 amuse-bouches, 3 feuilletés, 2 fois 2 amuse-bouches. Ça passe 3 couverts, on aura 3 menus crustacés. Chef. Mangeur de mots. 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 C'est derrière sur les places. Mangeur de mots. Combien de temps on va arriver à l'embrouiller, les chefs? Les 3 langoustines caviar. On attend 3 feuilletés, 2 feuilletés, pardon. C'est plus fort que moi. J'aime tellement les mots que je les mange. En effet, j'ai du mal à les laisser sortir de ma bouche. Quand les mots, qui naissent d'abord dans mon cerveau, arrivent après un long voyage initiatique sur ma langue et que je dois les prononcer, c'est-à-dire les expulser par ma bouche de mon être, mais quelque chose se bloque en moi. 2 feuilletés, pardon. Oui, ma gourmandise est trop forte. Mon amour des mots trop fou. Et alors, j'avale mes mots. Je ne les laisse pas voyager en dehors de moi. J'aime leur saveur, leur fragrance, leur succulence, leur mystère, leur arrière-goût de fraîcheur, leur mystère de fabrication, leur côté provocateur. Tout ça excite énormément mes papilles gustatives. Tout ça excite énormément mes papilles gustatives. Et alors j'affale mes mots qui devraient me porter vers le monde. Je les grignote, je les suce, je les dévore. Et je reste ainsi enfermé dans mon monde. Je me nourris, oui, avec les mots qui poussent dans mon cerveau. Je me nourris. Oui. Avec les mots qui poussent dans mon cerveau. Je me nourris. Oui. Avec les mots qui poussent dans mon cerveau. Je me nourris, oui, avec les mots qui poussent dans mon cerveau. Je me nourris, oui, avec les mots qui poussent dans mon cerveau. Le mot être, celui-là, je le mange toujours tout cru. Je ne pourrai jamais dire je suis. Non, une phrase pareille, si bien mijotée, restera toujours en moi, dans ma bouche. Cerise sur le gâteau, délicatesse suprême, joyau culinaire à déguster longuement.
Ah, je me nourris aussi des mots cuits à l'étouffée, comme introspection, psychanalyse ou intériorisation. Ah, les mots! Il n'y en a pas deux qui demandent la même préparation. Oh, il y en a que je marine longtemps avant de les grignoter. Attente, persuasion, maîtrise de soi. Puis, il y a ces mots. Truffe, aimer, caresser, baiser. Et puis, il y a ces mots. Truffe, Aimer, caresser, aimer, baiser. caresser, baiser. Aimer. Et puis caresser. Il y a ces mots. Baiser. Et puis, il y a ces mots. Et puis, il y a ces mots. Truffe, Aimer, aimer, caresser, caresser, baiser. baiser. Caresser, baiser. Et puis, il y a ces mots. Oui, je réclame 2 araignées de mer. Oui, chef. Caresser, On terminera le bar, le saumon, là. baiser. Il y a ces mots. Truffe, aimer, caresser, baiser. Oui, je réclame 2 araignées de mer. Oui, chef. Oui, mon cerveau est une cuisine qui travaille 24 heures sur 24. Et avec un minimum de retenue et de discipline alimentaire. Je parviendrai peut-être à nourrir d'autres personnes avec mes mots. Mon cerveau en produit assez pour toute la ville. J'ai des mots frais pour vous, messieurs, dames. Des mots qui nourrissent l'esprit. Des mots qui rafraîchissent la mémoire. Des mots à boire. Des mots à mâcher. Des mots vitamines comme espoir, faisable, réalisable. Des mots toniques comme oui, bien sûr, certainement. Des mots à faire fondre sous la langue comme infini, éphémère, doute. Mais non, ce n'est pas vrai. Cette dernière Mais tirade... non, ce n'est pas restera dans vrai. mon cerveau et Cette dans dernière ma tirade cavité restera buccale. dans mon cerveau et dans ma cavité Personne ne buccale. l'entendra jamais. Personne ne l'entendra jamais. Trop fin pour les J'ai trop prononcer. faim pour la prononcer. Restera dans mon cerveau Et je ne le créerai jamais non plus. Ce n'est Car je ne suis Personne pas ne l'entendra suicidaire. jamais. La tirade restera J'ai dans trop mon faim cerveau pour la prononcer. et dans ma cavité buccale. Et je ne l'écrirai Personne jamais ne non l'entendra plus. jamais. J'ai Car trop faim pour la je ne suis prononcer pas suicidaire. et je ne l'écrirai jamais non plus. Cette dernière Car tirade je ne restera suis dans pas mon cerveau suicidaire. et dans ma cavité buccale. Personne ne l'entendra jamais. J'ai trop faim pour la prononcer. Et je ne l'écrirai jamais non plus. Et je ne l'écrirai jamais non plus. Car je ne suis pas suicidaire. Identité. Monsieur? Oui? Vous n'avez pas vu une araignée par ici? Une araignée? Une araignée géante à 12 pattes, 6 de chaque côté, très noire, avec de longs poils sur les pattes et de fines antennes. Incandescente. Non. Pourquoi? Parce que c'est mon araignée. Je l'ai perdu. Parce que c'est mon araignée. Oh. Je l'ai perdu. Tu as un animal de compagnie? Oui, c'est ma bestiole de compagnie. Quoi qu'elle soit assez grosse, quand mon père me l'a donnée, elle ne l'était pas autant. Mais elle grossit un peu chaque jour. Au début,
elle était petite comme une fourmi. Mais maintenant, elle a la taille d'un lapin. Donc, vous ne l'avez pas vue? Elle est dangereuse? Oui, bien sûr. C'est une araignée venimeuse. Sinon, ça n'aurait pas de sens de jouer avec elle. Oh. Et pourquoi ton père ne t'a-t-il pas offert un lapin plutôt, ou un chat? C'est infiniment plus approprié pour une petite fille comme toi. Je ne sais pas, monsieur. Mais maintenant, je ne la remplacerai pour rien au monde. Cette araignée fait partie de mon identité. Oh! Regarde la boule de poils qui renifle la mer. Ce n'est pas ton araignée? Mais non! La mienne est beaucoup plus grande! Et plus agile aussi! Celle-là est plutôt lourdaude! Oh! Tiens! Et les deux là-bas? La petite très filiforme et celle qui ressemble à une tortue. Non! Non! Ça n'a rien à voir avec mon araignée à moi! Mon araignée à moi a une carapace très luisante et elle bourdonne un peu en se déplaçant. Étrange. Depuis que l'on parle, la plage est envahie par des bestioles. Oh! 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 Ils sortent d'où, tous ces coléoptères? Je ne sais pas, monsieur. C'est peut-être la mer qui les a crachés. La mer a été agitée cette nuit. Oh! Mais vous, je vois que vous n'avez aucun problème avec votre serpent. Non, il est très paresseux. Il aime rester comme ça, immobile et les yeux fermés. Oh! C'est toujours comme ça, enroulé sur votre bras gauche, que vous le portez? Oui, il est presque la prolongation de ma main. Ça fait maintenant quelques jours qu'il n'est pas descendu de mon bras. Et vous le nourrissez comment? Oh, il se débrouille. Parfois, la nuit, il part en vadrouille dans la pommeraie. Et, au petit matin, lorsqu'il rentre, il est parfaitement rassasié. Temps. Je t'ai attendu si longtemps que le temps s'est fané. Il n'y a plus de temps pour moi. Tout mon temps est passé dans l'attente. Tout mon temps s'est fondu dans l'attente. C'est l'attente qui a avalé toutes mes secondes, toutes mes minutes,
toutes mes heures, tous mes jours. Le temps est rien d'autre, le tien, le mien, celui qu'on veut nôtre. Le temps est rien d'autre, le tien, le mien, celui qu'on veut nôtre. Mais... Tiens, écoute mon cœur, il ne bat plus. C'est arrêté. De peur de ne plus avoir assez de temps pour t'attendre. Je l'ai arrêté. Je t'ai attendu. Hors du temps! Le temps ne me touche plus. Je ne sais plus compter le temps. Je ne sais plus ce que cela signifie. Les secondes ne sont pour moi que des grains de sable vide. Les heures ne sont plus pour moi que des gouttes d'éternité vide. Maintenant, pour moi, c'est toi le temps. Viens. Apprends-moi à séparer le jour de la nuit. C'est quoi ça, une journée? Ça s'arrête où? Pourquoi ça doit s'arrêter? Je ne comprends pas. C'est quoi une montre? Ça sert à quoi? C'est pour jouer à quoi? Oh, quelle est la différence entre le temps frais et le temps mort? Entre le temps bête et le temps sublime? Entre le temps simple et le temps compliqué? Entre le temps mou et le temps dur? Oh là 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 là, entre le temps creux et le temps plein. Oh, dans le temps défiguré et le temps beau. Entre le temps méchant et le temps gentil. Oh, entre le temps fou et le temps raisonnable. Entre le temps fort et le temps faible. Oh. Entre le temps pur et le temps métissé. Entre le temps sage, oui, sage, et le temps schizophrénique. Entre le temps de l'amour et le temps des fruits de l'amour. Entre le temps de la vie et le temps de la mort. Apprends-moi. Viens, ma chère attente. Viens m'apprendre. Quelle est la différence entre le temps frais et le temps mort? Entre le temps bête et le temps sublime? Le temps mort. Entre le temps simple et le temps compliqué? Et le temps sublime? Entre le temps mou et le temps dur? Entre le temps simple et le temps compliqué? Entre le temps creux et le temps plein? Entre le temps défiguré et le temps beau. Entre le temps creux et le temps plein. Entre le temps méchant et le temps gentil. Entre le temps fou. Entre le temps méchant et le temps raisonnable. Entre le temps fort et le temps faible. Et le temps raisonnable. Entre le temps pur et le temps faible. Le temps métissé. Entre le temps pur. Entre le temps sage et le temps métissé. Le temps schizophrénique. Entre le temps de l'amour et le temps des fruits de l'amour. Entre le temps de l'amour, entre le temps de la vie et le temps des fruits de l'amour. Apprends-moi. Viens, ma chère attente. Viens m'apprendre tout cela. Viens, ma chère attente. Viens m'apprendre tout cela. Arrête de creuser! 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 Je ne creuse pas!
creuser. Arrête de creuser. Je ne creuse pas. Mais si, je t'ai vu creuser. Mais quand est-ce que tu m'as vu creuser? Je t'ai vu, je t'ai vu. Je t'ai vu. Je t'ai vu. Tu m'as vu creuser, moi? Oui. Je t'ai vu creuser, toi. Oh, je n'ai jamais creusé. Va-t'en. Si. T'as creusé. Et t'as creusé pour rien. Il faut le reconnaître. Moi, je n'aime pas creuser. À quoi bon creuser? Toute la journée, t'as creusé. Quand est-ce que tu m'as vu creuser? Et en plus, toute la journée. T'as creusé, oui. Car moi aussi, j'ai creusé. Mais moi, je n'ai pas honte de reconnaître que je creuse lorsque je creuse. De toute façon, tout le monde creuse. Si tu regardes autour de toi, tu verras que tout le monde creuse. Pas question que je regarde autour de moi. Laisse-moi tranquille. Nous sommes creuseurs de naissance. On creuse. On creuse. Et ensuite, on fait semblant de ne rien savoir. On a honte d'être vu lorsqu'on creuse. C'est parce qu'on creuse dans les cerveaux. C'est pour ça. Moi, je n'ai jamais creusé dans les cerveaux. Moi, je n'ai jamais creusé dans les cerveaux. Je n'ai jamais creusé dans les cerveaux. Moi, les cerveaux. Je n'ai jamais creusé dans les cerveaux. Moi alors, t'as creusé où? De toute façon, pas dans les cerveaux. Creusé dans les cerveaux. Creusé dans les cerveaux. Écoute, si tu veux, on peut creuser ensemble. Non. Je ne creuserai jamais avec toi. Pourquoi? Il n'y a aucune honte à creuser à deux. Je ne creuse pas avec les autres. Si de toute façon, il faut creuser, je creuse tout seul. Il y en a qui creusent à trois. Oui, tout le monde creuse. Tout le monde creuse. Moi, je n'ai jamais creusé à trois. Il y en a qui creusent à quatre.
creuse. Oui, on creuse. Oui, on creuse. Oui, on creuse. Moi? Oh, je ne creuse jamais à 4. Il y en a qui se creusent réciproquement. Arrête! Moi, je creuse en solitaire, c'est clair. Allez, tu commences à me fatiguer. Adieu. Tu m'empêches de creuser. Donc, tu reconnais que c'est toi qui as déjà creusé ici. Oh. Oui. Et alors? Bonheur. Quand je pense, je suis né avec le mot bonheur dans la bouche. Et j'en suis mais tellement heureux. Et je l'ai dit tout de suite. Dès que je suis sorti du ventre de ma mère, avec le mot bonheur dans la bouche. Je suis heureux, regardez-moi, mère, père. Regarderons et nous nous sourirons et la main dans la main par les rues nous irons. Je dirais que ça commence déjà par s'aimer soi-même pour pouvoir aimer les autres, apprendre à se connaître soi-même déjà. Et je dirais que pour trouver beau les choses, il faut déjà trouver beau les choses quotidiennes de la vie. Comme pouvoir marcher, dormir sous un toit, avoir à manger. Des choses qui pour nous sont banales, mais qui pour certains en valent beaucoup. Et donc, je dirais que on prend plus assez de plaisir aux choses qui nous sont habituelles. Et il faudrait plus aimer ce qu'on fait au quotidien pour pouvoir augmenter. C'est petit à petit, c'est crescendo. Les petites choses qu'on commence à aimer, et après on augmente. Nous Voilà. danserons tranquilles, loin des gens de la ville. Nous danserons l'amour, les yeux au fond des yeux, vers une nuit profonde, vers une fin du monde. Un jour tu verras, on se rencontre. Humanité, j'ai le mot bonheur dans ma bouche. Et tout de suite, j'ai senti l'air frais pénétrer dans mes poumons. Et j'ai crié. Oui, j'ai crié. J'ai un témoin. Le mot bonheur est toujours présent dans ma bouche. Je suis heureux. Je suis heureux, monsieur l'air. Je suis heureux de te sentir entrer dans mes poumons. Et c'est comme ça que j'ai crié à tout le monde au fur et à mesure que les choses se bousculaient dans mon cerveau. Venez, entrez dans mon cerveau. Habitez-moi, je suis heureux. Je suis heureux de devenir un asile pour les mots errants, pour le mot hasard, pour l'inconnu qui grouille autour de moi, pour tout ce qui me guette et finira par me dévorer. Je suis né avec le mot bonheur dans ma bouche et je n'ai peur de rien. Quand je pense, aujourd'hui, comme j'ai été heureux après avoir bu la première goutte de lait, la première goutte d'eau, la première goutte de vin. J'ai été tellement heureux, car le mot bonheur était toujours dans ma bouche et m'apprenait à aimer, que j'ai crié avec ma petite bouche et avec ma gorge pas encore formée. J'ai crié « Je suis heureux !» Et c'est pareil.
quand j'ai bu la première goutte de pluie, j'ai crié vers le ciel à plein poumon. Le mot bonheur nichait toujours dans ma bouche. Je suis heureux! Et tout le reste, quel bonheur! Chercher sans cesse, sans savoir ce qu'on cherche. Apprendre mille et une choses par cœur. La course à travers la vie. Le premier amour. Je jure sur tout ce qu'il y a de plus sacré, que j'ai été heureux même lors de mon service militaire. Quand le commandant criait « À terre, soldat !» moi, je lui répondais dans ma tête « Je suis heureux !» Et le mot bonheur, c'est ce qu'elle a fait dans ma bouche, mort de rire, en recrachant quelques graines de sable. C'est de la terre, ça? C'est ça le goût de la terre? J'ai crié « Je suis heureux !» même quand j'ai été renversé par une voiture et que je me suis retrouvé à l'hôpital, les 2 jambes cassées. Je suis heureux, murmurai-je, tous les jours en réapprenant à marcher avec des béquilles. Oui, j'ai continué à murmurer « Je suis heureux !» même lorsque la vieillesse a commencé à me rendre visite 1 fois par jour. Dès que je l'ai vue, et c'était vraiment la première fois, je n'ai pas hésité à dire « Oui, je suis heureux !» Et même quand la mort est venue pour la première fois et m'a frappé bizarrement avec un doigt à la rotule du genou gauche, je lui ai dit, mais plutôt à voix basse cette fois, je suis heureux. Et j'ai ouvert largement la bouche pour qu'elle voie cette visiteuse intempestive que le mot bonheur habitait encore dans ma bouche. Fin. Tu fais quoi là? Je creuse un tunnel. Tu copies sur moi, alors? Pourquoi? Parce que toi aussi tu creuses un tunnel? Oui, et je suis plus avancée que toi. Mais non! Je pense que j'ai avancé beaucoup plus vite que toi. Avancer? Vers quoi? Avancé! Vers l'autre bout! En effet, mais pourquoi tu creuses ce tunnel? Parce que je n'ai pas le choix. Pour passer de l'autre côté de la mer, il faut creuser un tunnel. Bon courage alors. Et toi? Pourquoi creuses-tu ce tunnel? Moi? Justement, je veux m'éloigner de la mer. Mon tunnel pointe vers le ciel. C'est un tunnel qui va me rapprocher des étoiles. D'ailleurs, je suis déjà presque au bout. J'entrevois déjà quelques étoiles de l'autre côté. Bientôt, je pourrai les toucher, les caresser. Où est-ce que tu entrevois des étoiles? Je veux les entrevoir moi aussi. Je peux entrer un peu dans ton tunnel? Oui, mais fais attention. Surtout ne touche à rien. Les tunnels aériens sont fragiles. Ça peut s'écrouler à tout moment. Alors, t'entrevois? Oui, t'as raison. On entrevoit quelques raies de lumière scintillantes. Bon, maintenant, je peux entrer moi aussi dans ton tunnel? Oui, mais fais attention. De l'autre côté de la mer, il existe un pays fabuleux. Plein d'arbres, chargés de fruits étonnants. Poireaux, cerises-noix, dattes raisins, oranges wifi. Tu les entrevois? Oui.
pas qu'on change de tunnel? À quoi bon? Ou qu'on creuse de toute façon? On se croise. À quoi bon? Où qu'on creuse de toute façon, on se croise. À quoi bon? Où qu'on creuse, de toute façon, on se croise. À quoi bon? Où qu'on creuse, de toute façon, on se croise. À quoi bon? Où qu'on creuse, de toute façon, on se croise. À quoi bon? Où qu'on creuse, de toute façon, on se croise.